bulig hiton eskwelahan. So for my office, we will try our best to help or to assist the punong barangays and barangay officials nga magkamay-ada hin maupay nga relationship with your school heads in the barangays. Igti-take advantage ko na la liwat ini nga opportunity yana nga anhi man iton mga ginikanan, parents, baga gin-reiterate ko la iton ginyakan ni Chief ngan ni Sir LCR kanina. Ngan an main responsibility hiton aton kabataan dinhi man ha bungto or ha barangay is ada han mga parents. Waray ha kan ma'am or ha principal or ha eskwelahan or kan kapitan. So, me, myself, being a parent, may-ada ako ginbubuhat or mga activities ha balay to help develop my two kids. I have two daughters. Kay siring pa ni Sir kanina, hi Sir adto nagsiring or hi Ma'am, nga kon naghihimo kita hin bata, automatic may-ada ito responsibilidad. So, hiton gab-i nga kon diin naghihimo kamo, kon gab-i man or aga or udto, hunahuna nga magbunga ngani inin aton ginbubuhat. Tubtob ito tikang han 9 ka bulan nga pagburod, pagkinadto ha MHO. Sakto ba, ma'am, no, kumadto kay magpa-prenatal? Siyempre, siring pa, magtitiro kita kay after 9 months magawas ito. May mga bakuna, may gatas. An rehistro pa, kan Sir Ngayan. Then, siyempre, ma-daycare, ma-grade 1, automatic na, mahal pa naman yana iton pag-eskwela. High school, until college, iton iyo gintitikangan, hin nahuhuman usahay, depende ha iyo hin, pwede 3 la ka minuto, pwede 1 ka oras, depende. Tubtob ito college, iton responsibilidad naton. So, again, parents, marikohanon man kita or middle class or lower class, diri man iton pagtagamay-ada hin kwarta or waray iton pag-develop han bata, iton attitude hiton aton kabataan. So, first, I have mentioned relationship between barangays and schools. Parents, our responsibility to our children. So, main responsibility naton. Last but not the least, parents. Ig-i-encourage ko kamo nga panginlamon liwat kamo hiton mga kalihukan hiton eskwelahan dida ha iyo tagsa-tagsa nga barangay. Diri kay masiring kita nga, "Pabay-i la ito kay ira ito trabaho ha school." No. We also have to, siring pa, get involved kon ano an aktibidad ha eskwelahan. Kon masiring iton school head or ibang principal nga may-ada GPTA or may-ada mga activities nga gi-invite an parents, we should be there. Kay siring pa, diin ba ako nakabati, nagkulop pa dadto nga nasiring kuno pag, masiring nga, "Okay, mangadto kita kay may meeting." Masiring dayon an usa, "Kamo na la, kon ano an iyo ginkakasaragbutan, okay ako." Di ba? May-ada ito batasan, "Okay la, kamo na la adto kay kon unsa inyo nga agreement didto, okay na sa ako, ha." Ta kay an nakasaragbutan, example, kon ako an sumiring didto, nasabutan didto sa meeting is, may-ada kita party, an karabaw nga iihawon an kan Dexter. So, okay man ako. Oh. Kaya, ang lesson diyan, let's take small time. Maaram ako, damo kita trabaho, damo kita mga pakabuhi, kon ano la. Kon diri ko pwede, can you send somebody to represent? Iton somebody liwat nga na-represent, nga nakaintindi. So, manginlamon kita hiton activity hiton aton eskwelahan, in the barangays, or here in proper Culaba. Kon may mga patawag, then attend. Kay base liwat hiton iyo nakikit-an nga mga, siyempre, may-ada man kamo naobserbahan. Just like ha Naval, naobserbahan ko nga crowded iton gate hiton Central during school days. So, during PTA meeting, gin-o-open ko ito. Nga kon pwede, iton gate, ig-a-arrange iton mga pedicab. Kay basi diri delikado iton kabataan. So, maaram ako nga kita as parents, kamo as parents, may-ada liwat kamo mga naobserbahan outside. So, kung related ha eskwelahan, during meetings, you can open it up. Pwede niyo iyakan. Basta hi Ma'am Sheila, diri na liwat mauri. Di ba, ma'am? So, again, manginlabot kita hiton aktibidad hiton aton eskwelahan. Kon may mga naobserbahan kita nga diri maupay, open it up to our teachers. Kon may naobserbahan kita an aton anak, you tell your teachers, you tell their teachers nga amo ini naobserbahan ko an akon bata. Bangin may-ada iba nga nakaimpluwensya dida ha school or ano. So again, those are the three points nga i-emphasize ko yana, ha, is on this occasion, our office commitment to encourage the punong barangays to support school activities, especially to improve relationship hiton aton school heads. Ikaduha, parents, we are the main nga character nga responsible hiton aton kabataan. And ikatulo, kita nga parents liwat, let's get involved hiton activities hiton aton eskwelahan, ano? So, amo na ito, maupay nga aga ha aton nga tanan.